Aku tinggal sendiri. Untuk merasa aman, aku rekam suara kamarku tiap malam. Seminggu pertama, normal. Malam ke-8. Ada suara aneh. Seperti pintu kamar dibuka pelan. Padahal aku selalu menguncinya. Lalu terdengar langkah kaki. Berhenti tepat di samping tempat tidur. Aku dengar diriku sendiri bernapas di rekaman itu. Lalu ada suara lain. Sangat dekat ke mikrofon. Berbisik. Dia pura-pura tidur. Aku langsung duduk tegak. Malam itu, aku tidak pernah pura-pura tidur.